Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. Moris inn briye yer avek de performans dan sanpiona dimond para-atletism. Noémie Alphonse finn vinn vis sanpion dimond ek Yovanni Philippe inn kas rekor mondial. Dan konferans de pres MSM azordi, minis Kailesh Jagutpal inn dir ki lopozision pe fer fas a enn gouvernman for. Bann lotorite pe apel a enn sanzman dan konportman bann izaze larout pou evit aksidan, sirtou respekte bann mezir metro. Pandan konferans de pres MSM azordi, finn fer enn lapel sanz konportman lor larout. Ek lor plan internasional, Premie Minis Indien Shri Narendra Modi inn al dan Abu Dhabi pou antam enn vizit ofisiel akot pou fer 28em konferans de parti COP 28. Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Moris inn briye yer avek de performans dan sanpiona dimond para-atletism. Noémie Alphonse inn dekros enn meday larzan ek li'nn vinn vis sanpion dimond. Li ti angaze dan 100 met T54 akot li finn terminn deziem. Listwar para-atletism morisien inn marke par Noémie Alphonse, ki'nn vinn tout premie medaye morisienn sanpiona dimond para-atletism. Morisienn 27 an la inn repous so limit ankor enn fwa lor 100 met T54. Away, first time. Lovely start by Katoya and by Zhu. McFadden will try and come into a prime here, but Katoya, who's had so much success in the 100 metres, and Alphonse is moving up here for Mauritius. It's Katoya, Alphonse, McFadden. Katoya holding on. She's done it again for Finland. Amanda Katoya is the world champion, and Naomi Alphonse gets the world silver. Nou konpatriot inn dekros meday darzan, lesan deryer li rekor woman dimond, Tatiana McFadden, avek selman 6 santiem lekar. Noémie Alphonse inn egalman devans le de Sinwaz, Zhu Zhaoqian e Liu Xiaomei. Lamerikenn Dederick Anna inn klase siziem, tandi ki Zaponez Muraoka Momoka inn terminn setiem. Premie plas podiom inn ranporte par Kotaja Amanda, detantris rekor sanpiona, avek enn avans de 9 santiem lor Noémie. Noémie inn ekrir enn paz gloriez de listwar para-atletism morisien. Apre ki li'nn etabli bann rekor lor kontinan afrikin, li'nn atenn dezorme some dimond an devenan vis-sanpionn mondial. Tre kontan, tre fier. Gran mersi a tou le Morisien. Meday la, mo dedie li a zot tou, parski pa zis mo tousel ki'nn gagn li, se nou tou, se Lil Moris an antie. Mersi a mo coach tou ki pandan 8 an, mo kone mo pa enn atlet fasil, me pandan 8 an, li'nn travay avek mwa. Mersi a me paran, a mo klib, a mo bann kamarad ki toulezour la, e pandan sa de zour la, zot inn remont mo moral, parski li pa, apre de lekours, mo pa'nn resi fer final, mo ti ase down, e zot inn remont mo moral, e mo tre fier. E mersi Lil Moris, mersi, mersi, mersi. Ale Moris! Ki nou gard zot? Nou gard zot ki, vwala, nou ti promet zot pou gagn kiksoz, nou amenn kiksoz. Ok? Donk sa se pou lepep morisien avek Tatiana McFadden, trwaziem plas. Ok, donk, bravo Moris, bravo Alphonse. Ena ankor pou vini. Mo ti promet momem ki laprosenn fwa ki mo pou tir enn foto avek McFadden, li pou lor podiom, e mo pou lor podiom avek mo idol. E mo pran set deziem plas. Mo ti anvi vinn sanpionn dimond, malerezman se pa le ka set ane si. Me mo vis-sanpionn dimond, se extra, extra, extra e tre, tre kontan. So performans exsepsionel garanti li enn kalifikasion pou le Jeux Paralympiques ki pou fer a Paris an 2024. Touzour dan sanpiona dimond para-atletism, Noémie Alphonse inn valid so kalifikasion pou final 400 met T54. Pandan seri kalifikasion, li finn pran trwaziem pozision deryer Swises Manuela Skaer ek Sinwaz Zhu Zhaoqian. Noémie Alphonse, so krono se 53 segonn ek 52 santiem. Li finn bat rekor Lafrik 400 met T54, dont li deza detantris. Enn lot Morisien ki finn fer Moris briye dan Lafrans, se Yovanni Philippe, angaze an demi-final 400 met T20. Li'nn kas rekor mondial ek li'nn terminn an tet dan demi-final ek li'nn etabli enn nouvo rekor sanpiona. Li pou an aksion 21 er 45, er de Moris. Nou ekout li. The man from Mauritius. Kou dese, kou de met, Yovanni Philippe inn inskrir so nom an let dor lor lalis de rekor du championnat du monde de para-athlétisme. 21-year-old from Mauritius in his first ever championship race. Championship record. Yovanni Pou so premie partisipasion o championnat du monde, nou konpatriot inn fer fas a bann kourer de renom, dont le recordman du monde et celui des championnats. Dès le départ donné, Yovanni Philippe inn gard enn ritm efrene. We know the form guide for the middle three, and they're all away well. Tavares in five, Blanco in six particularly, are coasting in the moment now. Ramazani of Iran in lane three in that white singlet is going excellently right now. He's heading up on Delibert Rodriguez, the world silver medalist. We'll see how that goes for the rest of us as we reach halfway. Blanco going excellently for Great Britain. So we're taking Yovanni Philippe and Sifani on the À 150 mètres de l'arrivée, linn deklans enn akselerasion fulgurant. But here comes Ramazani still going up. Tavares, the world champion, in third position. And this is Philippe who's coming from nowhere. Philippe will take it. Franchissant la ligne d'arrivée en un temps incroyable de 47 secondes et 38 centièmes. So performans inn les tou lemonn bouch be, kar linn etabli enn nouvo rekor des championnats, effaçant l'ancienne marque détenue par Brésilien Tavares Daniel, établie en 2019 à Dubaï. Inisialman, li ti bizin rod enn kalifikasion pou lafinal, me Yovanni Philippe inn fini par konkerir lemond para-atletism gras a so performans inkrwayab. Impressive win for the man from Mauritius. Satisfe mo lekours ki mo'nn fer, mo antrener inn dir mwa, galoup pou tomem, get tomem, pa get to bann adverser. Mo antrener inn donn mwa konsey, inn dir mwa, mo bizin galoup enn 400 met. Apre inn dir mwa, swiv bannla, pa al avan, res swiv bannla pli for ki twa, res swiv pli for ki twa. Mo resi swiv pli for ki mwa, zordi mo resi fer 47, 38. Remersie mo antrener, li donn mwa boukou konsey. Bon, seki nou kapav dir, seki enn fierite zordi, enn rekor championnat du monde de para-athlétisme, li pa done a tou lemonn. E zordi, Yovanni inn bat champion du monde, inn bat rekordman du monde dan so lekours, e pou enn Morisien e ki nouvo dan le giron, e nou kapav dir nou vreman fier. Mintnan, tou bann regar inn tourne ver final previ se swar, kot nou prodiz pou de nouvo an aksion fas a bann meyer atlet o mond. Proze pilot konsernan itilizasion kardiografi dan bann lopital piblik pou detekte fason rapid ek presi bann anomali dan ritm kardiak, se enn parmi bann tem ki finn aborde par Minis Kailesh Jagutpal dan konferans de pres MSM dan Port-Louis azordi. Li'nn reponn a enn kestion lapres lor lalians PTR MMM PMSD. Minis Jagutpal dir ki lopozision pe fer fas a enn gouvernman ki for. Minis Kailesh Jagutpal finn evok mank respe lopozision anver Lasanble Nasional ek Speaker. Li finn deplor latitid enn manm lopozision dan parlman mardi dernie. Dapre Minis Lasante, sa parlmanter la, li kont introdiksion kardiografi dan bann lopital. Sa laparey la ki servi lintelizans artifisiel pou permet detekte dan enn fason presi ek rapid bann anomali dan ritm kardiak. Dan Lasanble Nasional, ou bizin konport ou, epi ou bizin al dapre le standing orders. Kan Dokter Aumeer finn servi le unparliamentary word, alor sa vedir li kapav enn ziron osi, li kapav enn mo deplase, kot le Speaker bizin met enn lord. E kan le Speaker finn demann li, pou ninport ki manm ki servi bann unparliamentary word, seki le Speaker demann ou, ou bizin retir sa mo la. E se enn zes ki ou fer li pou le respe de Lasanble Nasional mem e osi pou le respe de tou bann manm de Lasanble Nasional. E kan ou pa fer li, ou defie lotorite le Speaker, abe li normal, Lasanble Nasional, le Speaker, li ena tou drwa pran bann sanksion ki bizin. Li tris ki nou trouv bann manm lopozision sirtou konport zot dan sa fason la, kot la sa ariv ziska enn expilsion. Minis Kailesh Jagutpal finn osi reponn a enn kestion lapres lor lalians lopozision. Li estime ki sa lalians la demontre a ki pwin gouvernman li for. Zot kapav imazine, zis pou konkretiz enn alians, inn pran plis ki 3 an. Mintnan, demann oumem, komie tan sa pou pran pou konkretiz bann diferan pozision dan sa lalians la? Komie tan sa pou pran pou prepar enn program? Eski nou pe koz avan 2030 la, oubien nou pe koz apre 2030? Imazinn ou ki kantite le gouvernman ek le MSM ek so bann alie nou for, ki lalians ki pe pran otan letan pou konkretize, ki kalite nou for. Dokter Kailesh Jagutpal finn osi raple ki bidze so minister finn sot 14,7 miliar roupi pou vinn 15,7 miliar roupi dan dernie bidze. Li finn notaman koz lor priz an sarz konple bann zanfan malad par Leta. Li dir osi ki ena enn letid lor kalite bann servis dan bann lopital ek sant de sante piblik ki pou biento antreprann, de mem ki enn evaliasion satisfaksion popilasion par rapor a sa bann servis la. Bann lotorite pe apel enn sanzman dan konportman bann izaze larout pou evit aksidan. Pandan konferans de pres MSM azordi, depite Sandra Mayotte inn revinn lor dernie aksidan fatal ki finn ena dan Quatre Bornes ki ti inplik metro. Li finn osi deplor latitid lopozision pou servi bann aksidan pou fer lapolitik. Sekirite bann izaze larout li enn priyorite gouvernman, selon Sandra Mayotte. Ena bann kanpagn ki organize regilierman pou sansibiliz lapopilasion, me bizin, selon li, enn sanzman konportman lor larout. Sandra Mayotte finn osi evok bann aksidan fatal ki inplik lemetro ek li deplor latitid sertin manm lopozision par rapor a sa bann aksidan la. Aujourd'hui, alors que toute la population de l'île Maurice finn adopte lemetro, finn adapte zot avek sa nouvo mwayin de transpor, malerezman, nou pe trouve ki ena osi kelke personn pa pe fer sifizaman atansion e sa pe koz bann dram, sa pe koz bann aksidan. Zordi, nou pe konstate ki, ankor enn fwa, le leader de l'opposition, bann manm de lopozision, pe vinn servi bann viktim daksidan, bann dimoun ki finn desede, pou fer lapolitik. Zordi nou pe gagn leader lopozision dan parlman pe vinn dir ki ti bizin met bann handrail du kote gos du metro. Alor, nou pa kapav vini, nou vinn koz bann zafer ki nou pa reflesi, nou vinn dan parlman, nou poz enn kestion minis transpor, alor ke le minis transpor limem, li finn dir ki finn ena bann etid ki finn fer, finn ena bann security audit ki finn fer, e selon bann rekomandasion ki finn fer par security audit, finn aplik sa bann sistem de sekirite la. Sandra Mayotte finn osi rapel ki sekirite routier pou ansegne kouma enn matier dan primer apartir lane prosenn. Avek lantre an operasion nouvo rezo metro pou evit aksidan, bann kanpagn sansibilizasion fer preske toulezour. Kan metro met enn frin brisk, ena bann konsekans bien grav lor bann pasaze ki abor. Welcome to the Prague transport system. San okenn baryer proteksion, nou trouve ki tramwe ek lezot mod transpor koabit zeneralman bien dan tou bann lavil dimond. Tram ou metro, zot inkontournab dan bann gran lavil dimond antie. Luxembourg, Berlin, Lisbonne, plis ki 200 lavil dan Lerop finn adopte sa mod de transpor la. Li pratik e li rapid, li explwate par tou bann dimoun pou reponn a enn trafik krwasan ek enn sirkilasion bien fluid. Si bann izaze bien kontan sa mwayin transpor la, koabitasion avek bann loto, bann de larou, bann motosiklet ek bann pieton, li kapav poz enn problem si pa respekte bann reg. Anefe, dapre rapor COST, Cooperation in Science and Technology, boukou aksidan ki inplik bann tramwe, zot koze par bann tiers ki ignor ou negliz bann reg ek bann rekomandasion. Dapre sa program la ki finanse par Komision Eropeenn, parmi bann konportman a risk, bann ki travers divan tram ou ki ignor ladistans sekirite. Bizin rekonet ki lor bann vwa tramwe, bann pieton pa bann priorite. Zot bizin pran prekosion doubleman. Dan lamazorite bann ka, avek non-respe signalizasion dan bann karfour, ena bann aksidan ki arive. Bizin pran nou prekosion par noumem, atann li fini arete, nou rantre. Kan nou sorti, ti parey, nou bizin get robo avan nou traverse. Enpe se normal sa. Nou bizin kone ki prekosion pran. Nou servi robo touletan. Kan robo ver, nou travers sime, nou pa travers brit, parski mwa mem mo trouve li enn tipe danzere. Nou bizin koumans pran labitid ar tousala. Parey kan nou mars lor enn sime, kouma nou abitie pran nou labitid mars lor trotwar, li parey. E se pa sorsie, enn tram pa kapav devie de so trazektwar. Li kapav biensir arete an irzans, me ena bann konsekans lor bann pasaze. Enn frenaz dirzans li brital, vwayazer ki pa'nn asize ou ki pa kranpone a enn pwagne fix, bann dimoun aze ou bann zanfan ki pa atase dan zot pouset, zot ena enn gran sans ki zot tonbe e zot blese, parfwa gravman. Dan Moris, ena bann kanpagn de sansibilizasion ki'nn deplwaye pou edik piblik lor bann reg pou respekte, pou koabit avek tramwe ek Metro Express. Me olie donn enn koudme a bann otorite pou sansibiliz piblik, sertin media ek sertin politisien, zot explwat sa bann dram la dan zot faver. An respektan bann reg de kod de larout, nou kapav evit bann aksidan. An som, popilasion bizin abitie li avek sa nouvo veni la sur les rails. E li kler, pa kapav met baryer partou. Fet nasional franse ti selebre dan L'Institut de France dan Rose-Hill yer swar. Prezidan Larepiblik, Premie Minis ek so madam ti prezan pou lokazion. Lanbasadris de Frans dan Moris inn koz lor relasion ek lamitie ki Moris ek Lafrans partaze. Fet nasional fransez finn selebre yer swar dan L'Institut Français Maurice dan Rose-Hill. Parmi bann invite morisien ek franse, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so epouz Kobita Jugnauth, ainsi ki Prezidan Repiblik Moris. Prithvirajsing Roopun finn port enn toast a lasante e a bienet de so omolog franse, a boner ek prosperite de pep franse ek a lamitie ki inir nou de pep. Du peuple français et à l'amitié profonde entre Maurice et la France. Otour answit de Florence Cosset-Tissier pou port enn toast a lamitie ant Moris ek Lafrans. À l'amitié entre la France et Maurice. Dan so diskour sirkonstans, lanbasadris Lafrans dan Moris finn dir ki sa fet nasional la, li selebre osi lamitie, bann valer ek bann lanbision komin ki nou de pei partaze. Nos pays sont restés côte à côte, en fraternité. Au cours des trois dernières années, la France et Maurice ont œuvré à densifier les liens entre La Réunion et Maurice à travers les travaux menés au sein de la commission mixte et du groupe de travail sur la sécurité. Notre volonté est de relever ensemble les défis communs pour lutter contre les trafics, assurer la sécurité maritime, préserver la biodiversité et faire face aux effets du changement climatique. Enn spektak prepare par bann artis morisien ti o program sa sware la. Premie Minis e so epouz finn osi vizit lespas nimerik de l'Institut Français de Maurice. Relasion Frans-Moris li existe depi plis ki 300 an. Kolaborasion ant nou de pei li konsern plizier domenn. Sa sware la finn osi met laksan lor enn aprofondisman de bann lien ant nou de pei. Lor plan internasional, Premie Minis Indien Shri Narendra Modi inn al dan Abu Dhabi apre so vizit an Frans. Li pou antam enn vizit ofisiel akot pou fer 28em konferans de parti COP 28 dan Konvansion Kad de Nasion Zini lor sanzman klimatik. Nou get aster la nouvel letan, aswar letan pou niaze avek inpe lapli dan lesid, dan lest ek lor plato santral. Bann lapli pou vinn pli frekan tar aswar. Demin letan pou res niaze avek bann lapli par moman. Soley pe leve demin 6h45 e kouse soley demin ver 17h46. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.